Okay, may utos ako sa iyo ha. Oh. Amoy muna, amoy. Amoy lang. Tatapon ko ito doon. Kukunin mo. Bilisan mo, tapos ibalik mo dito. Oh, amoy. Balik. Bilis eh. Bagal. Oh, isa pa. Amoy. Amoy lang. Huwag mo kagatin. Oh. Bilis eh. Bagal. Bagal mo uli. Yo, bala tsura eh. Maya, oh, isa pa. Amoy. Amoy lang, huwag mo kagatin. Isa pa ha. Balik. Balik mo dito. Nagalakad. Takbo dapat.